Good morning, dear children. Hope you all are safe at home, right? I'm fine and hope same for you all, right? So, without time wasting, now settle down at your place and pay attention to the PPT and my words also, right? So, a very warm, very good morning and welcome to all Kidzi Lal Ghati and Karon parents and children. Yes, thought of the day is mistakes are part of the dues one pays for a full life. Right? I'm repeating this. Mistakes are part of the dues one pays for a full life. Yes. So today's date is 7th of July 2020. So I'm repeating my question. Yesterday was what? Yes, 6th of July 2020. And tomorrow will be obviously 8th of July 2020. And today's day is what? Tuesday. What? Tuesday. So obviously कि कल क्या था यानी yesterday was Monday and tomorrow will be Wednesday. Very good. Now आप लोग कल से ये तैयारी रखेंगे मुझे आंसर देने के लिए, right? So today is week 4, day 1919. Yes, so let's start our day with a small prayer. Put your right hand on your left heart. Stand straight. Don't move here and there. And say with me, you are within me. You are infinite. You are unique. My potential inside. You are the wings beneath my flight. You define me. My potential inside. Today I pledge with all my might, I shall achieve you my potential inside. Thank you. Get relaxed and sit down. Settle down at your place. Right. So today we start our day with the logical time, that is maths time. That is what time? Maths time. And today we are doing the recapitulation of greater than, smaller than with the alligator sign, right? So quick recap करेंगे जल्दी से greater and lesser than का, right? जिस तरफ alligator का mouth open होता है, what is the sign? Greater. And जिस तरफ close होता है, what is the sign? Lesser, right? Now take out the worksheet of number SR D17 MTWS01. If you don't have the worksheet, please do it in the same notebook. Yes, so look at the number and color the greater number red and smaller in green in the each box. So जो भी बड़े नंबर होंगे उनको आपको रेड से और जो छोटे हैं उनको ग्रीन कलर से कलरेट कराना है, राइट? नाउ मूविंग ऑन द नेक्स्ट स्लाइड. Now we learn about the using of alligator sign, greater than and smaller. So you have to open the worksheet number SR D18MTWS01 or D119WS01. Both worksheet you can draw in the copy also if you don't have workbook, right? It is very easy. Now we are moving on the next slide. How to do the worksheet? आपको worksheet कैसे करनी है? On two different A4 sheet, draw the greater than and the lesser than sign and keep ready. आपको दो पेपर लेने हैं A4 साइज के, एक पे ग्रेटर देन का और एक पे स्मॉलर देन का, लेसर देन का साइन बनाकर अपने संग रखना है रेडी. डेमोस्ट्रेट टू योर चाइल्ड हाउ टू ओपन द माउथ विद देयर palms. Yes, अपने अपने हाथ से आपको बताना है बच्चों को कि विद द हेल्प ऑफ palm आप बच्चों को कैसे एलिगेटर का माउथ ओपन दिखा सकते हैं. टेल हिम और हर that they have to open their hands mouth towards the greater than number only. राइट अब बच्चों के लिए एक गेम बन जाएगा कि उन्हें अपना खुद का हाथ यूज करना है जो भी ग्रेटर नंबर होगा उसकी तरफ. राइट द नंबर 16 एट द वन एंड on of the slate or A4 sheet paper and number 11 at the other end. आपको 16 and 11 दो अलग अलग डिफरेंट पे अलग अलग सीटों पर अलग अलग नाम लिखने हैं. यू कैन यूज द स्लेट ऑल्सो, यू कैन यूज द पेपर ऑल्सो, राइट? टेल योर चाइल्ड टू ओपन देयर हैंड्स माउथ. उनको अपने हाथ वाले मुंह ओपन करने हैं ओनली टुवर्ड्स द ग्रेटर नंबर. किसकी तरफ? केवल ग्रेटर नंबर की तरफ. सो हियर द ग्रेटर नंबर इज 16. 1 6 16. So this is a game which you have to play with your child. Dear parent, many parent has demanding this कि मैम उसको नहीं हो रहा clear. So if you do this type of activities,
100% surely he can do that activity, right? And he enjoyed a lot, he or she, right? How to do the worksheet? Now, point is this कि worksheet कैसे कराना है आपको? So give him or her one more for the practice if you haven't understand, if they haven't understand. Write another small number or bigger number on the slate or A4 sheet paper. Show them the greater than and the lesser than sign flashcard that you have made, जो आपने बना लिए हैं. Tell your child to assume the each sign is a mouth, right? Ask him or her which side the mouth should be open or which chunk should be placed in the between the number. Practice this the 10 to 12 example with the number 1 to 20 only using the flashcard, right? Give the worksheet SRD18, MTWS01 and D19, MTWS01 and a pencil to your child. Ask your child to write their name on the worksheet and explain them how to complete it and let them do it. If need, you can help, right? Yes. So this is the way, right? Use the correct sign. This is the worksheet of SRD20MTWSH02. This is the home assignment. That's why WSH worksheet for home. That is 02. If you don't have workbook, please do it in the copy. This is a very easy task. Right now we are moving on the concept time, type of houses. Yes, so before that a transition activity is there. So come on, dear student, you have to do roll your hands. Come on, roll it fast, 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 and small, slowly, slowly, slowly. That's okay, right? So now maths is over and we are moving on the CT time. Now you have to learn and you have to remember कि हमने last classes में क्या पढ़ा था, right? So type of houses. Come on, tell me the name of 5 type of houses like hut, hotel, house, hospital, tent, igloo, farmhouse, bamboo house, right? Straw house, lighthouse, castle. हमने ये सब पढ़ लिया है ना? Yes. So do a quick recapitulation of the between type of houses taught in the previous concept time session like building, bungalow, steel house, tent house, caravan, बॉम्बो हाउस, स्ट्रॉ हाउस, इग्लू हाउस बोट एंड ट्री हाउस. इनके बारे में हमने जान लिया है. नाउ यू हैव टू अ वर्कशीट दैट यू हैव all the type of houses and all the characteristic of houses, right? So give the worksheet SRD19CTWS01 to your child and introduce him or her to write their name on the worksheet. Read the instructions aloud. If don't required, explain what has to be done. Assist. If your child finds it difficult to do the worksheet, what do not do for him or her, right? Or if you don't have workbook, please print out the same, right? So this is very easy task and they enjoyed a lot, right? Click on the link to see how the worksheet done. इस वर्कशीट को कैसे कराना है, अगर आप लिंक पे जाकर देखना चाहती हैं तो you can do it. And this is a very entertainment type of things, right? So now moving on the next slide. Now we have finished our topic, type of houses. Hope you and your child have learned all the types, right? This concept will help to your child recognize and name all type of houses. Participate actively in conversation while listening attentively to your elders, right? Now, emerging student profile is lifelong learning, confidence, and logical. Your child should be, right? Now, moving on the language time. So, come on, dear student, come on, get up, get up, get up. खड़े होंगे अपने अपने places पर. Now, tape your flags. Come on, taping करेंगे पैर से. Do it, do it, do it, do it, do it, do it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Now, relax, please. Settle down at your place. So, we are moving on the language time. In the last class, we learned the running letters C and D. Remember that? Yes. Now we have a look. Now we have a look. Class assessment of English. Recap of running letter A to D. This is a worksheet that you have to give your child SR D20 LTWS01. If you don't have child worksheet with your child,
then you can do it also in the notebook. This is a very easier pattern, right? This is the home assignment. This is the SRD20 LTWSH01. If you don't have workbook, please do it in the notes copy, right? This is an important session, dear parent and dear children. ERP, that is English Readiness Program. Yes, this is the most important. Before that, what type of transition activity we have to do? अच्छा, आप सब बैठे हैं ना, बैठे बैठे 2-3 सर्किल ले लो जरा अपने अपने प्लेसेस पे. Come on, do it, do it, do it. Yes. So now moving on the next slide. Today we are going to learn about action word, and I know you already, you know some of them. Yes, today we are going to learn so many action words, and I know that you already know some of them, like walk. We have to walk. Come on, do it, do it, do it, do it, do it. Yes. And second, hang. जब कोई बड़ा सा बेस होता है, लकड़ी होती है या कोई झूला होता है, तो हम हैंग हो जाते हैं उस पर. उसको ऐसे पकड़कर हम लटक जाते हैं, राइट? सो हैंग इज एक्शन वर्ड. स्टैंड. कम ऑन, स्टैंड अप एट योर प्लेस. यस, आई नो दैट यू ऑल आर वेरी गुड चिल्ड्रन. नाउ वी हैव टू पुल. जब हम किसी चीज को खींचना चाहते हैं अपनी तरफ, तो हम क्या करते हैं? पुल करते हैं. खींचना, दैट इज पुल. ठीक है. जब हम बॉल को फेंक कर देते हैं किसी को, तो हम क्या करते हैं? थ्रो. क्या बोलेंगे? थ्रो द बॉल, राइट? नाउ हम किसी चीज को जब रखे रखे धकेलते हैं, धक्का देना, तो हम क्या बोलेंगे? पुश द कार्टून. यस. नाउ जंप. वी कैन डू इट. कम ऑन, जंप इट, जंप इट, जंप इट. नाउ जब हम किसी चीज को पकड़ते हैं तो क्या करते हैं? हम होल्ड करते हैं. लाइक आप मोबाइल को क्या करते हैं? होल्ड करते हैं. जब हम बनाना खाते हैं तो क्या करते हैं? बनाना को होल्ड करते हैं, राइट? और स्लीप. तो हम सोते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? स्लीप. नाउ आई हैव टू स्लीप मम्मा, राइट? और जब हम बैठते हैं, मैम क्या करे? अभी सिट, बैठना. और जब हम स्विमिंग करने जाते हैं, देन स्विम, राइट? और अगर हम पेंटिंग कर रहे हैं तो उसको क्या बोलेंगे? पेंट, लाइक. और जब हम किसी सीढ़ी पे चढ़ रहे होते हैं या फिर हम किसी पेड़ पे चढ़ रहे होते हैं, तो हम उसे क्या बोलेंगे? क्लाइम, राइट? सो वॉक, हैंग, स्टैंड, पुल, थ्रो, पुश, जंप, होल्ड, स्लीप, सिट, स्विम, पेंट, क्लाइम. सो डियर बच्चों, ऑन द सीटी टाइम, नेक्स्ट सीटी टाइम, मैं पूछूंगी आपसे ये सब, आपको मुझे करके दिखाना होगा. So ready for this. Come on. Yes. So senior KG ERP action word, dear parent, this is for you. ऑब्जेक्टिव है इसका डेवलपमेंट स्पीकिंग स्किल्स. बच्चे जितने ज्यादा इंग्लिश में वर्ड यूज करेंगे, हमारे लिए अच्छा है. सो प्लीज घर पे आप इन चीजों के बारे में कम से कम इंग्लिश में बात करें. सोना, उठना, बैठना, चलना फिरना, चढ़ना, खींचना, होल्ड करना, ये सब आप इंग्लिश में ही बोलेंगे बच्चों से. देन बच्चे उसको जल्दी यूज करेंगे, राइट? ऑब्जेक्टिव डेवलपमेंट स्पीकिंग स्किल्स. लर्निंग आउटकम क्या है इस चीज का? यूज एक्शन वर्ड इन द सेंटेंस. केवल उनको ये नहीं सीखना है कि आई कैन होल्ड, मतलब होल्ड केवल नहीं सीखना है कि मोबाइल होल्ड किया, उनको सेंटेंस बोलना, आई कैन होल्ड द मोबाइल. सो छोटे छोटे सेंटेंस जो बनेंगे वो यूजिंग द एक्शन वर्ड्स. दिस इज द ऑब्जेक्टिव लर्निंग आउटकम. अटेम्प्ट ऑल द न्यू डोमेन स्पेसिफाइड वोकैबुलरी ड्यूरिंग एक्टिविटीज. जब कोई एक्टिविटीज करेंगे तब हम इन वर्ड्स को ज्यादा से ज्यादा यूज करेंगे, स्पेसिफाइड करेंगे, राइट? ESP इज व्हाट? लाइफलॉन्ग लर्निंग कॉन्फिडेंट. यस, if a child speak in English, then they are confident in front of many people, right? And they are logical. Now quickly take out the worksheet. ERP D01, ERP time WS01. This is the read, kick, smell, write, cook and run. डियर पेरेंट, आप ये जल्दी से सिखाना चाहते हैं तो बच्चे जो घर में काम करते हैं उनको इंट्रोड्यूस करते जाइए एक एक वर्ड से, कि अब आप क्या कर रहे हैं. नहा रहे हैं तो बात, राइट? अगर बच्चे पढ़ रहे हैं तो व्हाट? स्टडी. अगर बच्चे लिख रहे हैं तो व्हाट? राइट. रीड कर रहे हैं तो क्या? व्हाट? रीड. है ना? किसी चीज को देख रहे हैं तो व्हाट? तो इस तरीके से हर एक एक्टिविटी में एक एक्शन वर्ड है जो बच्चे करते हैं, दैट यू हैव टू इंट्रोड्यूस योर चाइल्ड, राइट? यस. Now, how to do the worksheet? Ask your child to write his or her name on the worksheet. Give the worksheet SR D01 ERP WX01 to your child.
Ask your child to describe the pictures in the worksheet. Encourage him or her to speak in the complete sentence, such as the boy is kicking a ball, right? Such as boy is kicking the ball, right? Doll is reading the book. Next, है ना? He is running. Yes. Mother is cooking the food. This is the way कि आप बच्चे को बताएंगे. He or she का difference, they know that, right? They all are in senior KG. Encourage your child to name the different action that do with the body part, right? For example, the first picture in the book, a boy is kicking a ball with his leg is circled. Your child might name the body part as foot or leg, except both. The different action that child we associate with the body parts, right? Moving on the next slide. How to do the worksheet? Encourage your child to name different action word the body part. For example, the first picture in the worksheet, a boy is kicking a ball in his leg, right? Now, hope you all are clear with your classwork and homework to be done by you, right? Will you see in the next class? Stay safe, stay home. Till then, bye, bachcho. Love you all.